Więc do majora Płuta rzekł kapitan Rybów. Panie major, co nam z tych wszystkich niewolników? Oddamy pod sąd? Będzie szlachcie wielka bieda? No a panu majorowi nikt za to nic nie da. Wiesz co, major? Ot, lepiej tę sprawę zagodzić. No pan sędzia majorowi musi trud nagrodzić. My powiemy, że my tu przyszli dla wizyty. A tak i kozy całe, i wilk będzie syty. Przysłowie ruskie, wszystko można, lecz ostrożnie. I to przysłowie, sobie piecz na carskim rożnie. I to przysłowie, lepsza zgoda od niezgody. Zaplątaj dobrze węzeł, końce wsadź do wody. Raportu nie podam. Tak się nikt nie bawi. Bóg dał ręce, żeby brać. To ruskie przysłowie. Słysząc to, major wstaje i od gniewu parska. Czy ty oszalał, Ryków? To służba cesarska, a służba nie jest drużba. Stary głupi Ryków, czy ty oszalał? Ja mam puszczać buntowników w takim wojennym czasie. Ha! Pany! Polaki! Ja was nauczę buntu. Ha! Szlachta! Łajdaki! Dobrzyńscy! O, ja znam was! Niech łajdaki mokną! I zaśmiał się na całe gardło, patrząc w okno. Wszakże ten sam Dobrzyński, co siedzi w surducie, hej, zdjąć mu surdut, w roku przeszłym na reducie zaczął ze mną te kłótnie. Kto zaczął? On, nie ja. On, gdy tańczyłem, krzyknął: precz za drzwi złodzieja. Że w ten czas za pułkowe okradzenie kasy byłem pod śledztwem, miałem wielkie ambarasy. A jemu co do tego? Ja tańczę mazura. On z tyłu krzyczy: złodziej! Szlachta za nim ura! Skrzywdzili mnie. A co? Wpadł mysz pony szlachciura. Mówiłem: ej, Dobrzyński, ej, przyjdzie do woza koza. A co? Dobrzyński, widzisz? Będzie łoza. Potem sędziemu szepnął, schyliwszy się w ucho: jeśli chcesz, sędzio, żeby to uszło na sucho, za każdą głowę 1000 rubelków gotówką. 1000 rubelków? Sędzio, to ostatnie słówko. Majorze, mówił sędzio, choć pozwiesz do prawa, cóż wygrasz? Tu nie zaszła żadna bitwa krwawa. Nie było ran? Rzec jedli kury i pół gąski, za to wedle statutu zapłacą nawiązki. Ja na pana hrabiego nie zanoszę skargi. To były tylko zwykłe sąsiedzkie zatargi. A czy sędzia, rzekł major, żółtą księgę czytał? Co to za żółta księga? Pan sędzia zapytał. Księga, rzekł major, lepsza niż wasze statuty. A w niej pisze co słowo stryczek, Sybir, knuty. Księga ustaw wojennych, teraz w Litwie całej ogłoszonych, już pod stół wasze trybunały. Podług ustaw wojennych za takową psotę pójdziecie już to najmniej w sybirną robotę. Apeluję, rzekł sędzia, do gubernatora. Apeluj, rzekł Płód, choćby do imperatora.